Dam maw Zomi, ZNTV live program panin hong muak ing. Kei ka min Lia Toih No hi. Tuni Khuado kha October ni 10, 2020, ni no ni nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte le tulai leitung tumgim lam khuadakna cih teng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna hong piakhia teng. Khatna, Zogam Heilei khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng 2018 kum Oklahoma gam sung Zomi nungak melhoih kidemna ah first runner up a ngah ZNTV ah modelte lakah khat le guest anchor a sem laitak Lia Man Khat Lun, Khannu in dollar 100. Nihna, Zogam gamlai khuami Tahan pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Thawng Sian Kham, Kham Boihte innkuan in dollar 100. Thumna, Zogam Heilei khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng le nek le dawn van namkim zuakna Sianzun Asian Market a neipa Dal Suan Lian, Suanpu le Nu Cing Nuam Mangte innkuan in dollar 100 cih bangin hong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. I biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuk kik tek ta hen. ZIOK Board of Directors 2020-2022 kiteelna nuamtakin lawhcing. A beisa October ni 3, 2020 ni-in Zomi Innkuan Oklahoma ZIOK Board of Directors 2020-2022 kum sung kipawlna hong makaih ding Board of Directors kiteelna hun khat Tulsa khuapi sunga om Gateway International Church, GIC biakinn ah kinei hi. ZIOK Board of Directors 2020-2022 Election Commission teng. Khatna, Chairman Pa Daniel V Tangpua, Sia Mangpi, former ZIOK Chairman 2009 to 2010. Nihna, Secretary Pa Tual Sawm Lian, former ZIOK Chairman 2014 to 2018. Thumna, Member Pa Go Sawm Khup, ZIUSA Chairman. Lina, Member Pa Thang Suan Gin, ZIOK Vice Chairman 2016 to 2020 cih tengin kiteelna hong makaih uh hi. ZIOK 2020-2022 nasep kum teelcing Board of Directors teng a banbanin hong simsuk ning. Khatna, Lia Angela Dim Ngun Cing. Nihna, Pa Do En Piang. Thumna, Pa En Do Pau. Lina, Pa En Khan Zam. Ngana, Pa Joseph Lian Bawi. Gukna, Lia Hau Ngaih Bawi. Sagihna, Pa Hau Suan Khai. Giatna, Tang Kam Cin Thang. Kuana, Pa Kam Sian Pau. 10na, Tang Kam Tuang. 11na, Pa Khup Sian Sang. 12na, Pa Lai Zom Kam Pu. 13na, Lia Lun San Ciang. 14na, Tang Pau Go Khai. 15na, Pa Pau Khua Za Tuang. 16na, Pa Suan Sawm Tuang. 17, Pa Thomas Neng Lam Thang. 18, Pa Peter Mang Pu. 19, Pa Suan Dot Lian. 20, Pa Tha Mung. 21, Pa Vung Lam Kam cih tengin teelcing hong ngah uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. Board of Directors mi 21 a kingah khit ciangin Chairman ding teelna kinei kik a, a beisa 2018, 2020 kum sung Chairman a sem Pa Hau Suan Khai in tehkak ding om loin teelcing hong ngah hi. A kisam lai panmun dangte amau le amau na kiteel kik ding uh hi. Tutung teelcing makai thak teng muanhuai le picing thei mahmah uh hi. Kipawlna le Zomite ading na lian tampi hong semkhia zo dingin i biak Pasian in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tedim zatopi ICU ading sum kaihkhopna maban zaksakna. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat neih zawh nading leitung bupa om Zomite in hanciamin sum kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna kipawlna le kipawlna a kigawmin 95 in mapangkhawm khinin a sumin dollar 15,811 kingah ta hi. US gam sung pana ma a pang nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian Fong Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC sum kaihkhopna vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khuasungah ZYA member phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang acre 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei-in tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 143 in mapangkhawm khin uh a, a sumin dollar 25,195 le sen 35 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian Fong Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapankhopnate thangahhuai le lungkimhuai mahmah hi. Hih vai sumdonna tawh kisai tukha October kha bei ciangin kihial bawl ta ding ahih manin USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool Company in naitha dollar 1 khangsak ta. Whirlpool sunlam sem ding mi guk kideih beh. Naitha dollar 14 le sen 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4 ciang. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam nasem ding mi guk kideih beh. Naitha dollar 15. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi a om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte a dingin Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3 ciang. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai, phone Viber nambat 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim, Tonzang le Paletwa in nai 24 mei ngah ta ding. Tedim, Tonzang le Paletwa in 2021, 2022 kum ciang nai 24 mei ngah ta ding cih thu Vuanzi U Su Thet in gen hi. Tedim, Tonzang le Paletwa in nai 24 mei ngah zawh nading Japan huhna tawh sep nading ki-encian masa ding a, tender kisam ding hi. Tender ngah company ten 2021 kum in nasep kipan ding a, 2022 kum ciang kizo siang ta ding ci hi. Tulaitak MYP 30 tawh sep theih nading Kawlpi, Taingen, Tedim, KV 66 double circuit line tawh tower khuam le a kisam vante lei nading tender a kisap laitak ahi hi. Chin gamke ah nai 24 mei a ngah khin khuapite ahih leh Hakha, Falam, Thantlang, Khaikam, Mindat, Kanpetlet, Matupi cih khuapi teng ahi hi. Tedim ah sasaiten khawng loin inn phup uh. Tedim khuapi ah COVID-19 natna hangin sasaiten khawng lo lua uh ahih manin meltheih muan le suan zadohte kiangah inn phup uh cih thu kiza hi. Vokgo pawlkhatten meltheih kim le paam ah na phum kawikawi uh ahih manin sasai ah voksa kikhawng nawn lo ci uh hi. Sago license neite kiang 30,000, 50,000 siah pia a, vokgo zong kiom hi. Tedim pan falong khat a gamlatna Sezang Sesai ah vok a goh uh ciangin ni nih bang zuak khop uh a, sialsa zong ni nih khit ciang khawng siang zo pan uh hi. Khat veivei lah upmawh lohpi in kikhawng vat thei, gen thei om kei ci-in Sezang Sesai palian in gen hi. Tedim Sakollam Khuanawl Lailo paina lam gei-ah Lailo Sesai khat om ta a, tawimanin a limci i deih bangin kilei thei ta ahih manin khawng mahmah uh cih thu kiza hi. Tedim gamhuam khua sagih ah kumpi huhna tawh na kisem. Tedim gamhuam khuata guk ah mipite nuntak khuasak zawh nading Village Revolving Fund Project, VRFP, Type 1, 2, 3 dawl thumin 2020 kum August kha a kipan ci le zum tungtawnin kumpi huhna tawh gankhawi nuam, lokho nuamte a ding huhna sum tawh mipite nasepkhiatna nei ta uh hi. Saizang, Heilei, Tungzang khuate ah Type 1 kyat teng 300 kipia in, Ngalbual khua ah Type 2 kyat teng 200, Dimlo, Mualzang khua ah Type 3 kyat 100 cih bangin kumpi huhna sum leitawi ngah uh a, kumpi tung kha khat in a met kyat 100 ah 0.5 pia kik ding ci uh hi. Suangpi khua ah zong ci le zum pan kumpi sum leitawi ngah inn 99 bang pha a, kyat teng 401 ngah cih thu ci le zumten gen uh hi. Zogam ah naupangte natna dalna zatui kisun. Zogam, Tedim, Tonzang le Khaikam ah a beisa October ni 5 ni le ni 6 ni-in kum 5 nuaisiah naungekte natna dalna zatui kakuaisi sutna kinei thei hi. Naupangte tuam natna, sin natna, khuak thagui natna cihte a ngah loh nading in kumpi in huhna tawh cidamna zum nasemten a mawkna in zatui sun uh hi. Tonzang ah me zong cing ding palikte thusinna nei. Tonzang ah 2020 kum November kha ni 8 ni a kipan ding party namkim kiteelna ah me zong cing ding palikte sep ding zuih ding thukhunte a beisa October ni 1 ni a kipan 28 ni ciang thusinna nei ding ci uh hi. Tonzang gamhuam ah me zong 83 om a, me zong khat ciang palik khat ta in cing ding a, me zong cing ding palik 83 ten October 28 ni ciang thusinna nei to lai ding cih thu kiza hi. Cikha le Khaikam ah uhamte huhna kipia. Tonzang gamhuam Cikha le Tedim gamhuam Khaikam ah uham pitek putek kum 80 pan 85 phate kumpi huhna mi khat Kawlgam sum 30,000 ta a beisa October ni 5 ni-in kumpi lam pan piakkhiatna nei thei uh hi. Cikha ah uham kumpi huhna ngah mi 13 pha in Khaikam ah mi giat pha hi. Pi le puten mi khat ciang 30,000 ta ngah thei uh hi. Kawlpi ah thongkia mi sagih taisim. Kalaymyo Myoma palik len ah a beisa October ni 5 ni nitaklam nai 4 kim pawlin thongkiate sammet ding ci-in a pualam a paikhiatpih laitakin thongkia mi sagih taisim uh hi. A taisim mi sagih lakah mi ngate tua ni ma in khuamial ma in mankik zo uh a, October ni 6 ni-in mi khat mankik zo uh hi. Mi khat pen tu dong mankik zo nai lo uh hi. Hih bangin thongkia mi a taisimte a matkik zawh kei uh leh thongcing palik vaipuak neite tungsiah pan khauhtaka gawt in zakiat lawh thei uh hi. Rihkhawdal ah kumpi ban thak kihong. India le Kawlgam gamgi Rihkhawdal ah a beisa October ni 1 ni zingsang nai 8 hunin CM Lian Luai le Sipen Vuanzi U Su Thette pai-in honna nei thei uh hi. Rihkhawdal kumpi ban pen 2018, 2019 sumkum budget kyat million 76 tawh RC taih-in dawl khat a liatna le a sauna pi 50, 30 in kilam hi a, sum koih nading RC taih-in dawl khat budget kyat 28.5 million tawh kilam hi. Ban zum nasemte om nading RC taih-in a liatna le a sauna pi 50, 30 budget kyat million 52 val tawh kicing takin kilam beh lai hi. Number 2 Haimual Khuathak Border Trade pan tax sumlutte Tedim banah kikoih nawn loin Rihkhawdal banah kikoih ta dinga, tax sumlut zah sum sayen pen a ngeina bangin Tedim ah lut lai ding ci-in kumpi ban ulianten gen hi. Hakha ah zato kah a cimawh le a gentheite a ding zintunna kibawl. Chin gamke khuata pan damlohna hangin Hakha ong tunga zintunna ding a nei lo a cimawh le a gentheite a ding Hakha khuathak ah Hope Blood Donor Organization vaihawm siamna tawh a beisa October ni 1 ni a kipan zintun theihna kihong ta cih thu kiza hi. Hih zin giahna inn ah mi 15 ciang kitung thei a, an nek tui dawn zong sikin zato ah zatui le zaha kibawlna sum le pai haksate zong huhna ngetsakin panpihna om ding hi cih thu a makai U Cung Hu in gen hi. Hakha zato pan a site zong a khua ciang ambulance mawtaw tawh lamsap sum bei loin vaipuak la ding ci-in U Cung Hu in gen beh lai hi. Tedim Tonzang lamah khuanu khuapate le khangno makaite lunggulhna a om le na hoihsapna ah makaih nuam ing ci-in zong gen hi. Hih zahin a dinzawhna uh pen Hakhate gamdanga om tengin kha khat dollar pek khat ta khak uh a, Hakha khuasunga om khasum sangte tung pan kha khat cet 1000 ta la-in mi 3000 in hih nasep hoih sepzawh nading hong pia khin den uh ahih manin hih bang nasep a kipankhiat zo hi ung ci hi. Sipen budget tawh mun 216 ah kisem ding. Chin gamke ah 2020, 2021 sum kum sung budget cet million 10 pan million 100 ciang khua le tui khantoh nading nasepna mun 216 ah kisem ta ding ci hi cih Chin gamke sipen zumten gen hi. Chin gamke khuapi kua sunga om mawtaw lampi bawlna, leilamna, phungcianna, tuizawl, hawkguam le tui ngah nadinga kipan mun 216 ah kisem dinga tender a siau nuam company ten September 28 ni pan October 16 ni ciang a nunung pen Chin gamke sipen zumah kisiau thei ding hi. Khuapi tuamtuama om sipen zumte ah October 12 ni a nunung penin company ten tender kisiau thei ding hi ci-in sipen zumten tangko uh hi. Kawlgam thuthang. Lungphona nei sangnaupang mi 15 kiman. Kawlgam Mandalay le Yakhai gamke a lungphona nei bahkahta sangnaupang 15 bang kiman ta hi ci-in sangnaupang makai Vice President Ko Aung Pih Song Phiu in gen hi. A beisa September ni 9 ni-in Yakhai gamke kumpi zum mai-ah Kawl galkapte deih lo, Yakhai gamke kumpite um lo, ngongtatna mithahna deih lo, 4G internet hong honsak kik un ci-in poster tawi-in Yakhai sangnaupangten lungphona nei uh a, sangnaupang makai thum palikten man uh hi. Hih thu hangin September ni 10 ni-in Mandalay ah Kawl sangnaupang kipawlna bahkahta pan sangnaupang 20 in Yakhai gam vai lungphona nei uh a, palikten leizonin mi 15 man uh hi. October ni 4 ni-in Pi khuapi ah Pyithu Hluttaw pan mekuang lui ding MP nih makai-in poster tawh a kiman sangnaupangte suaktasak un ci-in lungphona nei uh hi. October ni 6 ni-in lungphona hangin a kiman sangnaupang 20 lak pan mi nih thukhen zumten mawhna nei lopi-in thong kum 3 a kiat dingin khensat uh hi. AA ten Kawl galkapte khut sung pan a len uh la kik. Yakhai gamke Yatih Taung khua huam Aung Tasi khua le Tin Sui khua kikala om AA te len Kawl galkapten October ni 4 ni-in sut zo hi mah leh October ni 5 ni-in AA ten la kik zo ung ci-in tangko uh hi. Kawl galkapten October ni 4 ni zingsang lamin luh uh a, AA ten a len uh nusia in nungkik uh hi. October ni 4 ni nitaklam nai 5 le lang pawlin AA galkap 500 in Kawl galkapte omna a len uh um ci-in kap huan uh a, Kawl galkap ulian a kihel galkap 30 si hi. October ni 5 ni-in Kawl galkapten a lelh khit uh ciangin AA te a len sung vuah lutin thaumal 40, thautang tampi le Kawl galkap van honkhat ngah ung ci-in AA ten pulak uh hi. Kawlgamah me a piakhol thei dingte. Kawlgamah hong tung ding November ni 8 ni ma-in kum tam khin uhamte, a damlote le mundanga om kumpi nasemten veng le khua election zumte ah me piak kholh theih nading kisiau thei ding hi ci-in election zumten tangko hi. Damlohna hangin zato lumte, nausuakte, mundanga om kumpi nasemten election zumah me khekhol thei ding uh hi. Quarantine lutte zong me a piak kholh theih nadingun cidamna zum le election zumte kipawlin October ni 8 ni pan 14 ciang minsai-in kilakhol ta ding cih thu kiza hi. Gamdang thuthang. Sengamah sangsiamah khat sihdan kipia. Sengamah 2020 kum March kha sungin Zawei khuapi sunga om primary sang khat ah ama naseppih sangsia khat i sang naupang 25te guza a piak manin thukhen zumah a beisa September 28 ni-in sihdan piak dingin khensat hi. Hih vai a pianna a hang pen sangsiamah nu Wun Zau in primary sang ah sang naupangte uk nading vaihawmna ah a seppih sangsiapa khat tawh kitawng uh hi. A kitotpihpa tung phu a lak kikna in ama sang naupang 25te zing an sungah sodium nitrate khah in guza koihsak hi. Zing an ne sang naupang 25 lak pan 23te lua in ammang uh a zato kipuak pah hi. Guza a nekha sang naupangte lak pan khat zato ah kha 10 sung zato lumin zatui zaha tawh kibawl hi napi in si veve hi. Hih thu piangin Sen gambup linglawngsak zo a, leitung bup media thuthangte ah kizel hi. Sihdan a ngah sangsiamah nu Wun Zau pen zatui sunlum ding ahih kei leh thau tawh kaplum ding ci uh hi. Russia ah news editor khat amah le amah kihallum. Russia gamah news editor a sem Irina Savina a kici numei khat Nizhny Novgorod khuapi a om Ministry of Home Affairs zum, Pithezi zum mai-ah amah le amah kihallumin si hi. Irina Savina in a sih ma-in a Facebook ah hih kei sihna hangin Russia gam mawhsak un ci-in line nusia hi. Russia palikte Irina Savina omna taihkhan sungteng phek uh a, a computer sunga data honkhat laksak uh hi. Palikten a genna ah Russia democracy a deih kipawlna Open Russia te tawh kizopna nei ding hi ci uh hi. Pintit ah mi li si, 18 mangthang. Pintit gam leitaw lamah guahcin luatna hangin tuikhanga mi li si-in 18 mangthang hi ci-in thuneiten a beisa October ni 5 ni-in tangko uh hi. A beisa kal khat sung Pintit leitaw lamah guahcin luatna hangin gun tuikhanga tenna inn, lei le mawtaw lampite tui in taimang ci uh hi. Nice khuapi gei-a om khuata pawlkhatte ah Alex huihpi nunna hangin lampite kikhak manga a si a liamte kumpiten sazin a lakna ah haksatna tampi tuakkha ci-in gen uh hi. Kashmir gamgi ah India galkap mi thum si, li liam. Nuclear galvan nei gam nih kikal Kashmir gamgi ah Pakistan in thautangpi tawh a kapna hangin India galkap mi thum si-in li liam ci uh hi. Pakistan gam Kupwara khawng Jammu pan Pakistan galkapten mortar thautangpi le a dang thaute tawh a kapna hangin India galkap thum si-in li liam hi ci-in Colonel Rajesh Kharia in gen hi. Pakistan gam Poonch khawng pan thautangpi tawh a kapna hangin India galkap khat si beh hi. Hih in 2003 kum Pakistan India kikal kikap loh ding thukimna palsat hi ci-in India galkap Colonel Rajesh Kharia in gen hi. A beisa 2019 kum February kha sungin Kashmir ah Pakistan te a si ngam mi khat bom puakkhapsakna hangin India galkap 40 in sihlawh uh a, tua hun a kipan tuni dong gam nih kikal ah kitelkhialhna khang tektek hi. Singapore ah nausuak ding nu le pate kumpi in huhna pia ding. Leitungah Singapore in suan le khak neihna a tawm pen gamin kiciamteh ahih manin gam miten suan le khak tampi a neih zawh nadingin thapiakna tawh kumpi in huhna piak ding vaihawm hi. Covid-19 natna hangin sum le pai haksatna, nasep ngah nading haksatna, nau neih ding a kihta gam mite thapiakna in hih bang geelna hong piangkhia ahi hi. Huhna bangzah pia ding cih genkhiatna a om lian loh hangin nausuahna tungtawnin kumpi huhna khat kingah thei ding ahi hi. Mali kumpi in Islamic singnuai thautawite khah kik. Mali nisuahna pan leilu lam Teslet khuapi ah Islamic singnuai thautawite vanleng tawh vial tampi nawnin vanleng khatah mi 70 tai-in nawn uh hi. Hih bangin a minthang mi nihte hotkhiat zawh nadingin Mali kumpiten a khah kik uh ahi hi. Mali kumpi ih hotkhiat nop mi nihte lakah a khat pen 1993 kum pan 2000 kum kikal sum le pai lam vuanzi a sem Soumaila Cisse hi-in 2020 kum March kha in Mali gam leilu lam Timbuktu gamkhen ah me a zon laitak Islamic thautawiten man uh hi. A dang khat pen piantit gam mi vitamin kicing lo tagah naupangte a huh Sophie Pétronin hi-in 2016 bei kuanin Gua khuapi gei-ah Islamic thautawiten a mat uh ahi hi. Mali kumpi lam pan Islamic thautawite a lomlomin khahkhia khin hi napi-in Islamic thautawiten amau mat a minthang mi nihte khahkhia tuan nai lo uh hi. Azerbaijan le Armenia gam kituhna khauh pai tektek. UN le piantit Russia, US gamlianpiten Nagorno-Karabakh leitang kituhna vai-ah kilemna bawl un cin kho uh himah taleh awlmawh loin gal gimnam khauh tektek zaw uh hi. Iran in Armenia te panpih uh a, Turkey in Azerbaijan te lam panpih hi. Iran in gamgi tunga leng Azerbaijan vanleng khat kapkhiatsak hi. Turkey in Azerbaijan te neihsa leitang pan Armenian minam thautawite kihemkhia un cin ngen hi. Armenia ten Azerbaijan khuapi lianpen nihna Ganja khuapi bomkhiat uh a, Azerbaijan ten Armenia te khuapi Stepanakert bomkhiat uh hi. Azerbaijan ten Armenia minamte omna khua sagih lakik zo ta ung ci-in gen hi. A beisa September 27 ni khit a kipan tuni dong kikapna hangin Armenia le Azerbaijan galkap 150 in sihlawh ta uh hi. Nobel pahtawina ngah ding pawlkhat kithei ta. 2020 kum a ding leitung bup ah a sang pen le a minthang pen Nobel pahtawina zatui lampilna tawh a mukhia American gammi nih le British gammi khat in ngah uh hi. Chemical lampilna tawh muhkhiatna pan Nobel pahtawina ngah ding piantit gammi numei khat le US gammi numei khat in ngah ta ding ci uh hi. Sinnatna C virus dam nading zatui lampilna a mukhia US gammi Harvey J. Alter le Charles M. Rice, British gammi Michael Houghton te hi uh a, leitung bup a sinnatna nei mi tampite nuntakna honkhia zo ta ding uh ahih manin zatui lam Nobel pahtawina kipia hi ci-in Nobel pahtawina ngah ding a teel committee ulian khat in gen hi. Chemical Nobel pahtawina piakna in khanggui zui-in luahsuk natnate ni khat thu in bang natna cih etcian theih nading lampi hong mukhia piantit gammi numei Emmanuelle Charpentier le US gammi numei Jennifer A. Doudna ten kilawmtakin ngah ding uh cih thu Nobel pahtawina a teelkhia committee ulian Claus Gustavson in gen hi. October 12 ni-in a dang Nobel pahtawina ngah ding teng zong tangkokhia ta ding ci uh hi. Maldives Vice President khat thong kum 20 kia. Maldives Vice President Ahmed Adeeb in golhguk nekna tawh kisai mawhmai ing ci-in a pulakna hangin Maldives thukhen zumin thong kum 20 kiat ding le dollar 129,892 leusum pia dingin khensat uh hi. Maldives thukhen zumin a genna ah Vice President Ahmed Adeeb in thuneihna zang khialin gamta khialin a mawhna lian ahih manin kum 20 thong kiat ding le sum liausak ding kikhensat hi ci-in thukhen zum ulian Hassan Said in gen hi. A mawhna ahih leh i gam i neihsa tuipi tunga om tuikulh neute a kimanin ama thuneihna tawh zuak ahih manin Maldives kumpi in dollar million 259 suplawh hi ci-in gen uh hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Pasal tukpeng thuthak. Europe gam sung makaipiten 2020, 2021 season a ding group kikhenna le schedule bawlna a beisa October ni 1, 2020 ni-in RTS Studio, Geneva, Switzerland ah nei khin uh a, a kimawlna ahih leh October 20, 2020 ni-in kipan ta ding hi. UEFA thuthang. Europe gam sunga tukpeng lam vaihawmna a thunei pen ahi UEFA ten a beisa October ni 1, 2020 ni-in 2019, 2020 season sunga mimal pahtawi huai zaw deuhte tungah pahtawina award piakna nei uh a, sum beiteng ahih leh European Sport Media, ESM in sponsor sem hi. Pahtawina kipiateng ahih leh khatna, makaih siam pen Best Coach, Hansi Flick, Bayern Munich FC. Nihna, maitai siam pen Best Forward Man of the Year pen Robert Lewandowski, Bayern Munich FC. Thumna, tualpi lai kimawl siam pen Best Midfielder, Kevin De Bruyne, Man City FC. Lina, kungmai siam pen Best Defender, Joshua Kimmich, Bayern Munich FC. Ngana, kungpang siam pen Best Goalkeeper, Manuel Neuer, Bayern Munich FC cih teng pahtawina hong ngah uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna, thupuak Pu Jacob Mungta. David Lai in volunteer sem. Lasiam David Lai in Wiba Giza topi ah ama lungsim kizawhna tawh volunteer va sem cih thu kiza hi. David Lai in a genna ah Wiba Giza to ah volunteer ka sep ding ka nu le ka pa, ka innkuanpihte in hong phal uh hi ci-in ka kipat cilin kal nih bek sem ding hi cih ka gelsa hi mah leh cina gim hong tam semsem ciangin kal nih sep beh dingin ka khensat hi ci hi. Hih zato ka tun cilin cina hong tungte khangham sa vive hi mah leh tun bel khanglaite zong tampi hong kihel hi cih gen beh hi. Myanmar Music Association pan thuzaksakna. Myanmar Music Association pan October ni 7, 2020 ni-in thuzaksakna khat khahkhia uh hi. Tua thu pen Kawlgam bup vaihawmna tawh kizopna lam phualpi panin huhna sum tawh kisai-in 2018 kum a kipan card an kammel yellow a tawi pawl mi khempeuh panpihna sum hawm nuam cih thu ahi hi. Hih panpihna sum ngah theih nadingin pawlmi khempeuh in lasa, tumging tum, laphuak cih bangin nomau mun ciat ah thuzaksakna na kizom ciat un cih thuphuanna nei uh hi. Doron Facebook Private Live Concert a ni kisot. Doron Entertainment vaihawmna tawh a kibawl ding Doron Facebook Private Live Concert pen September 26, 2020 panin October ni 3, 2020 ah kisot to hi. Ahi zongin stay home notice thupiakna ah October ni 7, 2020 hi-in Covid khuahun kilamdanna om nai lo ahih manin hun lem dan peuhpeuh ciang hong zasak kik ding hi ung ci-in Doron Entertainment te in zaksakna nei uh hi. Kacey Musgraves in Katy Perry la dawng khat pia. Lasiam tampite in a lasaksa minthangte midangte sak dingin piakhia nuam lo uh hi. Gentehna in Schifano Smith in a laphuah Irreplaceable cih la pen Beyonce sasak kik in ama sak sangin hoih zaw pek hi. Tua mah bangin Kacey Musgraves in zong ama laphuah dawng khat Katy Perry piak dingin ngaihsun hi. Kum 32 a pha country lasa siam Kacey Musgraves pen laphuah siam khat zong ahi hi. Kacey lasakte lak panin Rainbow cih la pen a melody ngaih bangin hoihkhia mahmah a, nusal neih kibang LGBTQ community ten deih mahmah uh hi. Tua banah Follow Your Arrow, Butterflies cih late hoih cihtakin hoih hi. Ozzy Osbourne in Eddie Van Halen sihna hangin sunna nei, leitung bup ah guitar khutkawk, finger tapping lamsanga a minthang Eddie Van Halen sihna hangin metal rock dawikungpu Ozzy Osbourne in sunna nei hi. Ozzy in a genna ah Eddie tawh ka kilimthuahna uh pen Black Sabbath khualzinna 79 kum huam kim tengah amah tawh ka kithuah uh hi. Eddie pen guitar siam bek hi loin mi nunnem khat zong ahi hi ci hi. Ozzy in a genna ah Eddie Van Halen guitar tumna sun thapai ka en zo hi ci hi. Eddie in guitar khutkawk finger tapping a bawl ciangin baih tuaksakin tawldam huaisak mahmah hi. Midangten amah danin a kisin hangin Eddie dan kuamah dang om lo hi. Pasian in amah a piak siamna pen a lamdang ngiat hi ci-in a minthang khia mahmah Ozzy Osbourne in pahtawi hi. Eddie kum 65 a phak kum October ni 6 ni-in gall cancer natna tawh leitung nusia hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia, ong en a, ong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Lia Toih No hi.